Hello, my YouTube family. Manipurihomemaker channel na mayambu taram nokjari. Mayam ngasidi angang sing yam pamjaba yen gi Singju Amuk Semlage. Akhoi gi market dagi laiba budi yum da semba sina duki matik hen bani ko hauba. Hauba da nate akhoi gi paisa su sep oire du dagi di lu na nana adagi yen ga do asibara si da bra masa phabara phatabara loina mak isana ujare khangjare ko. Aduga yen du phutpagi mahi du na mung mana masing mayam hapaga yam hauba healthy oiba ama su semjarake. Ado aigi nungshiro viewers singna aigi video se hore loi phokdang yengbiraga khitang kanaba nungaiba phokbiragadi like subscribe share follow tawsanbiramo motivate tawbiboina ado hujik semba haurisiko mayam ado chicken se kg ma laujare khoigi matong nga taw aina tawboina khallaga lawbiu ko khoigi yen Singju semba gi siti aduga phajana su chamthu e aigi se aduga cooker da loi hapjale ko aduga namgada chang da thum se spoon ama hape maru marang khitang ama hape ko aduga Sing ne chanam ne pesta na grinder da takhai bane ba sigise tablespoon na chawba ani ka hapjalage aduga machu khitang phajana ba Kashmiri chili powder se spoon takhai ma hape ko aduga mahi khara hapjalaje ising do dum do ising je khitang yam lapna dum hapke horen aina akhoi gi mana masing vegetable mayam ama hapjalaga phutken taw bane kuma gi mahi se do sumaina ma khumjalaga ani ra humlak dang kam thoke ko khoi gi yen je phutlaga mahi do lang thoki taw do dum yam hauba hong da dum chaba yai ko do ani rak te kam thoe ko duga thang daraga ingalaga thamge ingba ngai boina mayam ingkhol da changu che ai gi boksoi khara thai ko adugi do khara hekchalaga khoi ge kaino gi yen gi mahi do aduda hapaga thong seba yam haujani mayam mapan phatlauna sagale khoi ge kaishwam li ba sunati yam thuna mapan sarak paiwan yamna di phagalle ma se ko thaba de yam lai bo eba do pambi ani dang hapage ado angang na chawya da ba mana masing sing che dum hamning ba dum hapa yai ko yen ni mahi du da hapa de dum cha bane moi do ado hap ka do ba mana masing mayam ama semi ngai da ngasai gi chicken ji su ingam me ko khutna pai ba ngam ba gi matang do khoi gi sabung tawra su khutna bu pai ba ngam ma di yare dana de matang du da khoi gi chicken che lo khala se ko khoi magi mahi yauri singche ma chumjing je kitang kaino tawba chumda ba ya ba chumda biramaga loi lokhalas to chicken ni mahi se nganglap tawri se ko ngorok ngoradi nungai te ba sum yeng bada duna Kashmiri chili powder later su khoi gi mirchi powder ne red chili powder do du kitang hapa su ai ko do sumaina khoi gi bon gum yaw ba singche phajana lawtho ase aduga khoi gi matong gum kai gum khara dum pai singche phutpa da dum hapjangra se horen adum mahau hen hab ko aduga khoi gi angang na su bon yam pamba chuppa pamba su leidana ko khoi gi bon juna ta baga daga da lawbam yaw che si jo hapjangra gi phutpa da dam do sumaina bon gai se loina lokthokraga matong se macha sela ji ko do na yari gai pikna dum chet pa yare pikna sele gai thuna su ngobada thu doine thuna kang doine ba do sumaina macha sela to set pa de yam kui chang bani ko aduna imung am da leibe mi myam do thema ka loi koksala se lo ngatang minute manga da loi bani myam akhoi gi sum akhoi ju sum loina akhoi loi sum taw lei ba ka sungam pote na sigi ki ji ama je pung ama muk jang ne bai thanda sela ga de to ai gi de minute manga da loi sala dam ne dam do sumaina pik na set toini ko ai gi di set pa loi sale myam ho law da na akhoi myam tawraga set pa da ko minute manga tara bo phate do sumaina pik na phachana chang je mana na hai phe set pirani ko amana chawba amana pik pa tawra ti horen mun ba sumana roi ko kharam na karaga kharam na kang da ba muk taw ne ba chang do hai phet mana na set pi ko set pa matam da loi re hoje aduri chicken set pa su loi ra bani na nga sai gi chicken phut pa gi mahi se si muk se ma si ko kai no khara hap che hauna ba gun maru takhai ba se spoon takhai ma hape ko aduga garam masala kitang hape thum kitang amaga hapage sai gi mana masing mayam du gi thum di wat kani dana sai chicken phut pa gi khatang ne ba haw khib do aduga khoi gi ising te lo se sumaina phajana punjalaga khara hapage punba sida ba khara kanna che na pundir ti am nan thokan mani ba ising te lo se sai gi sang mani na horen sang na yawram ba do nungai te ba sumai punjalaga na phai aduga khoi gi chicken chamthong gumba sup gumba sem ba da ising te lo se am chana bani ko ma gi mahau se ai di am hau ja khare si che ha pa che do phajana loi punjalaga hapjale aduga mana masing che dum isai ana apam ba hauga da ba khalaga loi hapa yai ko hoi traka se horen masing je sitlaga dum cha ba ya bane khoi gi tin phajana yengaga hapa bani ko tin yaw da ba aduna
kobi lay kobi thamchamai khitang ama hape adugidi gajar khara ma hape aduga bok choy se chu sang na dum hapage ko aduga kaino se awa phadigom je khuba ma hapchale khame simba khitang akhoi gi mapum mama ga hapchan garage hapkadaw mana masing loina hapalo rabani na hoje gas on tawraga thangalage ado ai nupa gi am pamjaba ma hapkhige telo mapum hapase am paame ko ma di chicken thong bada ga heda hape ado masung mari dang khai do do sumaina hapjangrage ado khoige cooker se kam thalaga di mana masing sing je loina pathagrani ko aduna khoige half boil gi type ta khoige yamna ka hena mulan bana tab ko adum jabe ya banga tani dana ko haipetang bo mullade aduna makhum ja haipetang mathak sida khumjalaga olaga thangrage aduga sondana khang se sare ko aduna thau se khoige mustard oil hangam thau na yam hen mane mahau leba aduna aisho khoige acha thau se 150 ml gumba heira ko yen kg mangau bada duga sonda su thau se sarak pangai boina yenga se sau su sawale mathak makhang tang on thok cheba sumaina borong sogat pai sida ko mathak makhang tang on tho ani aduga mini ani hum sawalaga dum yare khoige yamna ka hena mulaloi seba aduna sumaina overcook tawraga di khoige mana masing sing sigi kana basu phangde dana hakjang da aduna sumaina khoige munde mulaga kitang changlap ka tawbase yam phabane aduga jabada su haubane ba do minute ani humdang sawalaba matung dong yenga se ko khame sinbaga se barabar patle do aduna mahi sida magi mahau se yauna ba sumaina haipetang namgai be aduga dum loisan ba yare aduna loisalak pa sida kitang mahau leina ba ko garam masala kitang ama chaisan ge ko yamba na te maming dangine duga khoi ge gun maru sugai bado gun mari so haina bado black pepper do du kitang ama ga sumai chaisala ba mahau yam lei bane sumaina last ta chai ba che aduga awa phadi gom che si khara ma ga sumai thakchala je ko dum asaba ge manin china dum mun jan gar dam akhoi ge hingna dum jar su ko la su yai dana ko awa phadi gom chide dudi loirabani na gas op tawga ngatang oma thamgrage sonda su thau se munjale ko aduna jira mapum che kitang yamna spoon amagumba gi chang ngoksale tudagi ti telau se mapum chauba ani ni ko phajana kupna chop tawre si mu phajana hana ngokchalage duga si sina singa janam gani ko sing je khara yamna hapke khuba mani gumba ko adu subana ta ba sumaina chop tawra ko ina hapke sumaina hapasine heleba mahauleba ngobo matamda sumagi masak to ko akhoi ge macha chicken gi type ta macha piece soina lai gi bane ba khoi gi paste ta na suraga ti nungai roi ko sisina janam khoi gi mapum ni ko kakthata ba ado yam chawe ai gi sitang khai kakthalaga kitang happy ne pa ambage ado yang kuina tha ahum mari thambage ti happy ganu ko ma di kang na ba ngau ba ngamoi ba kasu janam di chaw bane na ado akhoi ge hana lauthoga dum cha thokpati ya ado sumaina akhoi ge kitang ngauthok pirana ko aduga akhoi ge yen singju gi damakta di maroi mapang che mundra suyai ko haipetang sumaina akhoi ge machu je kitang olake tawri se pura mun bana tab ko brown machu kamta changal roi se ba munna ba ngaw roi se ba do haipetang sumaina ngau biraga maru mara dum hapchala se ko do maru marang asu ba se akhoi ge tablespoon achauba ma hapage doga garam masala se kitang tablespoon achauba phata ba ma hape ko aduga machu su phajana ba ma hausu leina ba kashmiri chili powder so tablespoon achauba ma hape aduga red chili powder sina ani hape ko aduga gun maru khoi gi black pepper asu bje khara hape togi thum khara maga hapasi ko ngasai gi thum je kitang akhoi gi phutpada hapki bodo kauni ko adu handaraga haptoine duna sumaina kitang ha ngobirani aduga chicken je dum hapchala se ado horen loira paida dum taste tawraga dum awat apa loina happa yai ko hen graga di lauthok pa yada banina kitang akhoi gi chang pu bangam dribo adi kitang walap tawna hapiyo ba thangdaram daida loiram daida dum happa su yai dana aduna chicken chiga akhoi gi maroi mapang mayam chiga phachana khai birake ko namna ba da sumaina khai biraga gas se low flame da thamamage adu ngasai gi akhoi gi chicken soup to du mu ge ngasi ko sumaina thong basi mayam manam yam nungsibane thau su yaw daba angang singna chawa da su yamna phaba ko vegetable mana masing je chaw amta ya dabani ba angang sing je do sumaina thong biradi dum cha bani ko do awa phadi kom se akhoi gi makha gi asaba ji dang tang mathang maka on thok pi gi kitang pathana ba aduga chicken se akhoi gi pung amagum ba chang doini ko ngau buda aduduna akhoi gi chicken gi soup je vegetable sing si de bowl amta haptharaga akhoi gi taste tau thoage
manamgaje khunungsi ama leitre mayamsu sumaina semaga jabi ko yam hawbane ngang na su yam hawna jajabane vegetable singje Echanupane yam pamjaba hawai thrak ne akhoi machai sida pairaga ne makhok sida pairaga ne sitlaga jabdo akhoi ahanna jabdo na jaiba madi yam pamjai aduna mahi se kitang di yame ko akhoi mahi se thaktoini na khari yamalle dum donga sai aina ja akhoi chicken singju je sembada ngobada pung ama muk jangen haibado aduna akhoi gas se high flame da thamba ya da ko aduna chak thongna thaba ama tawna dum tawba ya bane sai pung ama magi manak da lepaga dum ngau leibado ti am pharak tai da na ko aduna chak thongna ai su ngobada sumaina ko pung ama muk phajala ka dawre do mayam chicken singju ja khoi ge market yon bang sangang mu machu do atu ta na ba food color kitang hap chi ko akhoi ge ai su video namagi hapagi wani namdaba matam dadi hapte kamta adum machu do nganglap tawna ta bane nga sai Kashmiri chili powder ne adagi red chili powder ne hapuduga adugi munna na ba akhoi ge mahi se kangna ba ngorok pa da ngangjab ne ko adu oroga so akhoi ge market ki style da sangangi do atu ta na ba akhoi ge food color angang ba che khucha pem khatani ko hapi se yam hapana te sing kitang hapaga sumaina thitpiraga hejalaji ko aduga phajana ngauba ya ngobira se machu se am phajana different leibane akhoi ge food color hapaga haptaba ko adu oraga su akhoi ge food color sina magi mahau se hawan gadaba khot kadaba kaimta nate ko just magi color do yengbada phajan badu khatani ado akhoi ge market ta yola ise yare chaba yare haidana yola ini adu oraga su yare kai sina birunu sugumba akhoi ge thok thak ki poching je ko koi kainom heta leiram bane ba moise do sumaina akhoi ge ngauba ya ngobire gas se jo high flame da thamba ya da banina akhoi ge medium natraga low haipe sum sana ka ngauba da phanam kui chang mane ma se kangna ba ngauba da ko do kangbadi phajana kange do yenga si ko hoje akhoi ge chicken gi kaino se piece macham cha je sida thau gi type ta piti thorok pane ba ising che loira aga yam phajana dry oire akhoi ge ising gi saruk cha ata yaudre ba aduna sumaina loisalakpagi timing sida ko akhoi ge preservative ki thabak se tauna na ba koina thamba ya na ba vinegar ni khangde champra ni khangde hapchi ko ado ai gi champra se am chawe aduna mapum mama hapage akhoi ge apikpodo oiraga di ani gumba hapiu ko aduga kai gumba vinegar oina hapige haraga di 20 to 30 ml gumba hapiu ko ado vinegar na traga champra haiba se am chillidana ado angta haptriba khangdriba oiraga di akhoi ge chicken jam chinni daga in khanni ko silloi kamta akhoi ge chicken sida hapchalaga dum ngaugi ba matam da ko magi achinbado dum mangi ne ba mahau yam leibane aduga thum di kitang chamdagi ni ko aduduna thum do taste tawraga kitang hapiyo ngasagi thum gi yakpagi chang do mangan bane ba vinegar natraga champra hapache adu morok khangde thum khangde sumaina loisalakpai sida awat apa adum hapaga haiphet adum okhai biraga thangdaba yare aduna ai su gas off tawraga akhoi ge pukham plate apak pa se sida sandu oga yam thuna ingalage ingalene haidana yam koina ingan ba su yade ko akhoi ge nungchitta ising maning ge chang yawdo adu muk changjan garaga di kuina thamba yaroi phanga cycle kane ba duna phata haudi tin gang tong dana ba paisan dana ba polangam kupsalaga phajana ingda halani ingda hek ingdarak pa ko akhoi ge yari bum khai di glass ki jar da thamna phai ko kuina thongda ba oradi ai gi se tha ama bu pharoi adubo ai gi so akhoi ge kaino ge air tight ki sugumba box sida phajana hanjalage ado ai gi nungsira viewer singna ai gi video se kitang kana ba nungai ba phobiraga di like subscribe share follow tawsan biramo kana ba nungai ba video pu tuna lakjage ngasi gi matang sida loisan jarage bye bye